Mwasiiba muta abarikutureeba aha Amos Promoter TV. Amaziina n'eiraka ni Bash, ou murikumanya nka Umaim nainga Bash. Erizooba naabareetera akitiire omuri Mbarara omu nsi yoona. Kampala, omu Uganda yoona akitiire. Na Kampala nahikireyo. Wahikireyo kare. Ekintu ka kyaba kare eki. Eego mwebare kutulayikinga, kusubscribinga, mwebare munonga. Nimukora eky'amaani haza mwongyeremu. Okay, thank you Sister Bash for hosting me here on Promoter Amos Online TV. Nabaramutsya mwena ab'okutureeba, ab'okureeba TV egi mwena nabaramutsya. Itwe owaitu nituramutsya ngu Mukama asiimwe, that's how we greet. I'm Pastor John, Apostle John, ow'emitima nibagishereka bakeesiga biki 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 bityo bingi bityoya. And this time abantu aba bansha Promoter Amos and Bash banshanga nyowe ndi omwombeki omu kundeebera aha akasente niho nkukira kuba ninkiiha namwe nkyokureebera mbwenu nk'ebyo so banshanga kunuya ndi omu kwombeka barikuza kumbuuza of course ku ndigira kivuru mbe nyine etari eby'okubyama ahabw'okuba waabyama sente nizibura so twine kuyiiya n'abokutureeba by the way I challenge you, you have to work if you want to have the easy life you have to work. So niho banshanga kumbuuza eby'ekiivuro kya nyimwabazyo ekya Katugira okumarwa. Asha Amos kakibateereireyo, ekiivuro kiri aha mukutu tureetsire tureetsire Rwatamugongo rwa Kampala Omwami Joseph Ngoma twamureeta hanuya. Kwonka ntakagiire hare, niinyenda kusiima abantu ba Western Region munkyeze nkozese omugisha ogu kurabira ahari Promoter Amos online. Mbasiime abantu mwena aba Western Region n'abatakuruga omu Western Region. Allow me to thank you very much for the support ei munyorekire kuruga natandika industry egi ahabw'okuba we are pushing, we are pushing mpora mpora ka project akandi, ka project akandi and we are pushing. Western region you welcomed my music, you welcomed my message and we are working and I believe we shall continue working. Number two, munkirize tusiimeho munywani wangye kandi taata wangye omwoyo Bishop Nassan Ibrahim Turyamureeba for giving me the venue, machines, mbwenu ebi ankoreire byona ni bingi, lights, sente ezi mbaire nyine hariya aha stage nka nagira ngu nzironde, ab'eishe-emwe nimbaasa kugaruka owaitu Kiruhura nze kuhinga kwenyine nyine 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 ahabw'okuba it was a lot of money. Thank you Bishop and Daystar Cathedral family mwena okwija kunsapotinga. Ekindi Promoter Amos and Bash mutwikirize tusimbeho all my sponsors bemereire nanye, ekivuru nokikora waaba otaine sente, Tikikaaba nk'oku kibaire. Ekiivuru nooteekwa kukiteekamu sente, baraza drive, baraza nkahi, baraza nkahi, baraza nkahi. So ba promoters I want to thank you so much na munonga okwija kunkwatiraho. So ku nkuhika aha ba promoters, onyikirize nsiime all bloggers, the bloggers, radios, TVs and everyone who works in media because itwe itwe nitubaasa kweshongora kwonka ekyeshongoro kyaba kitarabire nk'aha kwa promoter Musa akakibareetera, you may not get the song oshange nikyeshongwire kiboneire but because I don't have someone to promote me or to make sure ngu mwakimanya nimuba mutakakimanya so I want to thank you so much. Ekyamuheru mutwikirize niinyenda kusiimaho banywani bangye abagyenyi bakuru I was not disappointed I invited General retired General retired Mugisha Gregory Muntu Ogwe ni retired general by the way kandi oine ekyokuba retired general is the party president wekibiina kya ant so okutayayisa party president it's not because I have been nshaziremu kuba political no I'm not a politician but retired general is my personal friend so I invited him because he is my friend. Then twesireho na n'ondiijo muntu abaire naaruga omu ofiisi ya Inspector General of Government, Honourable Dokita Patricia Okiria. Thank you so much. I saw the representative onshukire sente kyarenga kirengire kiriya tinkakireebaga. So I want to thank all those people okubaasa kwija kuhika aha mukoro gwangye. Na n'abandi niinyenda kusiima Ruhanga kutuheereza n'ensya nungi ebiro ebi turi omu bwire bw'enjura kwonka Ruhanga ampaire ensya nungi eizooba rya nyimwabazyo we had it so successful. Webare ssebo. Hati nk'oku waija aha TV yaitu, twaba nitwenda otugambireho ebintu bimwe na bimwe. Yes, about your concert yesterday, how was it? Fine kigyenzire wow, okitiire kwonka like were you expecting that thing? Number one you cannot expect that. Hati itwe ebintu by'okweshongora n'okutegeka show ni nk'oku omuntu yakwigura eduuka. Wakyera okaigura eduuka nooba otari sure ngu abantu nibaza kwija. Kwonka noreeba Ruhanga yaaba akuheereza so I was not expecting that number of people who came. And those people came. Number two, nkozire ntwire ntakakoraga live, tinkakoraga live show. It was my first time kukora live show. Kweshongora live itwe tutaba nitweshongorera aha CD. Bishemu, akantu k'okweshongora live ndeebire nikanyuma. You engage your fans, your fans dance, the stage toriho, aha stage nooba otariho wenka, oine abu orikuteera ebyoma. Guy, it was so good. So nkikunzire, I mean I felt myself, abaana baija banzamu, show eboneire, my God! Mbwenu yo ekisiire. Kwonka ekyo ekisingire n'okugira ngu haiziremu abakazi baingi kusinga abashaija. Kwonka oihireho ekyo. Ekyo ni kirungi tikibi. Ekirungi n'abantu nibafanizi baawe n'abashaija nibakwija mpora. Guy yambuurize ati ngu na Amos mubugaine arikutaaha. Ati noomanya ngu tinyine ow'okutaaha nawe nti ahabw'enki? Ati boona n'abakazi abu nkutaaha nabo. Nti esi tokwata omwe okataaha nawe? Ati hapaana. Ati omu busiraamu tikikwikirizibwa kuhika haihi na n'omukazi. Nti beitu Kwonka we had it so fun and we enjoyed the day. Ekirungi okitiire. Yeah. Hati music ogishangire ota egi music industry mbwenu? Nitureeba eidaara, nituruga omu idaara nitugyenda omu rindi. Nkakoraho, I remember my first show I did nkagikora eri nk'omukyenyi tihaine muntu n'omwe owaizire. Hakaija abeshongozi abantu tibaija. Kuriya kakutandika kunshara, mbwenu kuri ekantemagura tikugira ngu ekanshara ey'okubanza kureka ekantemagura. So kwonka oihireho egyo, twija twaguma nitwongyeraho music mpora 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 mpora. Our main show endiijo eyaabaire neekwata eka eri ey'emitima nibagishereka, nakyo n'ekyeshongoro ekyasingireyo kuntunda, tukagikorera aha Daystar Cathedral and it worked, yeah it worked, it was so powerful. So hati endiijo naija nakora ezindi side za Sheema okwe kwonka ezo zikaba ziri not major. So endiijo ebaire eri major ebaire eri egya katugire okumarwa and it worked. So hati orugyendo rwangye rwa music nindeeba itafaari aha rindi, itafaari aha rindi, itafaari aha rindi. Yeah haine ahi turugire haine ahi twahika and we are going. Yeah. Okay hati omuri ebyeshongoro byawe by now Like ori omu byeshongoro nka bingahi? Ekyeshongoro ki ekitiire ekyasingireyo kukutunda ekyakwihireho mbwenu ogira ngu mbwenu eki ekyeshongoro kyo kikakinkora? Hati nyowe nyine music neyi ntakumanya. Nyine music ezi nabandize kushohoza nashohoza omu busito bwa. Obwitu obwa makye makye. Aha wakigamba gye. Naba nakubweta eiziina ryawe ritakuza kubonera omuri camera. So obwa makye makye. Hati ku naashohoize egyo music yaija n'okubura yaabura so tinkigiine. So nyowe nyine ebyeshongoro bingi oihireho kugira ngu hati ebi mwizire nimuumanyiraho nibibaasa kuba biri nk'ebyeshongoro nka bina bitaano. Hati ahakuba baingi baizire baamanyira aha ky'omutima nibagishereka nooshusha na bakeesiga ahakuba bakeesiga tituragikoreire launch. So kandi nooreeba ekyeshongoro kuza kukimanya nooba okikoreire. So music nyine mingi oihireho kugira ngu imwe ei murikumanya ni nkye. Yeah so like that. Hati nimbuuza ekibuuzo, wagira okatandika like okatandikaho enyimaho, music niki ekyaku inspiringire kutaaha Okuza omu music? Nk'ebyo. Bashari, bagira ngu bakweta bash. Ekyo nikyo kyatureetire omu music, number one nyowe nkaza omu music nkaba ninteekateeka ngu ninza kufunamu akahogo. Nkaba ninteekateeka ahakuba haine obu nkora, obu mayiminga ekyeshongoro ky'omweshongozi bakaba nibamweta Manti Nangume of recent arugire akatwarwa nooshusha not even of recent, akatwarwa naayeshongora ekyeshongoro ekyo naakimayiminga kikaba nikigira ngu Mukama nzize, nzize nga nkunoonya something like that. So ku twagiire omu makyaaci baguma nibampa sente so naamanya ngu omu kweshongora harimu ki? Harimu sente. So naanye naatandika okweshongora, eventually naija naamanya ngu tiharimu sente kureka n'okuheereza. So naagira nti mbwenu nkabyaga biri eby'okuheereza nkantamburira omwe. So what inspired me to make music, number one it was I thought I would get money out of it. But number two nkakikunda kweshongora because music is passion, music is feeling, music is a habit. It has to be in you to perform, it has to be in you for you to sing. Yeah. Hati n'ekindi like music okagitandika nk'omu when? Music nkagitandika ndi omu senior, my first song nkagirekodinga ndi omu senior two. I was at Mbarara secondary school nakirekodinga senior two that was 2000 and I think omu 2000s aho around there. So tinkiijuka gye mwaka kwonka nkakirekodingira omu 2000 na something nibwo nkirekodinga so noreeba ngu we are pushing on slowly slowly. Nabwo okatandika. Tukatandikira Mbwenu omuri ebyo ebyo nanka eki mpora mpora. Nkatandikira omu gospel niho natandikiire I have not changed musically. Okay. Now hati emyaka kagigyenzire ninkureeba hati nangwa okuzire ori omushaija mukuru. Yeah, omu myaka do you have like a family? Yeah, I'm married. I married 2000 and yeah, you can even see I'm married. Yeah, I'm married. I have children. I have a family. Like that. So, yeah. Nikyo kirungi hati imwe abari okwo nimwe kugira Abakureba babyesaasire babirugeho. Ah, baasa otabyesaasira. Hapana. Aho kutureeba mukutunanisha aho mutabyesaasira kwonka mbwenu nk'ebyo nyowe nshwirwe nyine omukazi kwonka mutabyesaasira. Hapana so. Yeah, that's what I can say. Okay. Hati tokubaasa kuterezayo nk'akapera omu byeshongoro byawe ebya hati ebikitiire ninga wayenda nootwijutsya ebyo abakubihurira tutakumanya ngu oba n'ekyawe obayo okihurira otakumanya ngu oba ngu n'ekyowe oba n'ekya Amos oba. Bashumire Misiri, bashuma Siriya kuronda obuyambi, baryareeberayo enaku buri izooba. Bangire kuta amatsiko gaabo omuri Mukama, bayesiga embarasi niiwe oha haba hataine orikukureeba. Emicwe yaawe eyemereire eta? Hataine bantu nitweshereka munonga, emitima nitugishereka, emitima nitugishereka basebo, emitima nitugishereka, na Ruhanga tweshereka twesiza, emitima nitugishereka, abamwe nitugyenda omu kyaki, emitima nitugi katugira kumarwa ab'eishe-emwe, omururu gutaritutwara gehena, okumarwa bambi okumarwa. Omwirima gwa Sitaane ka ni mwingi, Omwoyo Orikwera yaatariho, nakukoresa naiwe otamwa, na naiwe otamwa, na n'omu maka yaatarimu, nooba nk'abishobeire. Hati ako niyo emitima. Eki eki naaheruka nikyo barikweta katugire okumarwa. Then emitima nibagishereka kyakiri ahagati aho bakeesiga like that, like that. Ku aba naagabura tareeba aha maisho, Yesu iwe mwija otatiina tareeba njwara ninga kyemero, Mukama maama iwe kwata esihani oyecumite omu line oyehunamire eh eh, obwire bwawe bwahika muheereze esihani ogambe eki orikwenda, ako nikasya titwakakashohoize kwonka niinyesiga kaabanza kurabira aha mpeho za promotions yeah, so like that. Okay hati turi nangwa kuhendera kwonka mpuriire ngu ori pasita. Hati nk'iwe pasita banza otuheerezeyo nangwa ka advice like tugyendere ahari ki nkaitwe. Number one, waaba noomanya. Number one ninza kukuheereza obuhabuzi bubiri. Obuhabuzi bw'okubanza obw'okukunda Ruhanga obwo tinkuza kubagambira, you should have a relationship with God. Buri muntu weena aine akakwate aku ashemereire kuba naateekaho na Ruhanga we. Kwonka omu magara g'ensi egi ka mbatebeze, tihaine kintu kikunyuma nk'omuntu kuba aine akasente. So the first advice I will give to you people who view us, work money. Kandi sente ezo nozireeba bash, itwe titukwenda kumanya sente, sente ni nk'omuntu orikuteeka. Hati imwe abakazi nimukira kuteeka, nogyenda omu kiyungu orwane n'enku zitoomire, ofaafatikana itwe tukaba nituhemba, oku ohemba omuriro okiba otakashohwire guba gwariire, bo abantu ab'omunju barinzire emere, tibakwenda kumanya mwika gu orikurabamu, tibakwenda kumanya kubonabona ku orimu, bo barinzire emere nkahi? Aha meeza. So sente nikwo ziri zityo, bo abantu baaba nibenda waija na sente, oba waakora murimo ki, oba waakora murimo ki, so people you go outside and work. Kandi waaba oine sente bash comfortable zoona oine abantu. Nekyahandiikirwe kiri omu Baiburi nikigamba ngu money is the answer for everything. So I advise you make sure go out and make some money and work. Ekyakandi ku haraabe hariho ekintu kikusingayo kushaasha nibakyeta obutashoma. So iwe noobaasa kuba waashomire okakoma ei waakomire, level ei waakomireho kwonka ku orikureeba ngu oine omwana waawe omwine okamwezaara, fayo munonga omwana waawe agire ekintu ki yaashoma omu magara g'ensi egi. Manya ngu naabaasa kukukwata omwenda nk'ogu agutunge aguheereze omuntu. Obe noomanya ngu n'obugaiga obu waamuheereza obwe, ba noomanya ngu naabaasa kukwata anything, anything, gira ekintu ki waamushomesa. Ahakuba abazaire abamwe ninhurira baragira ngu nyowe ku ntarashomire tindiho. Iwe okatuura omu myaka yaawe, your generation is getting done, ba noomanya ngu this is a new generation where we expect new things. So number two thing naabeshengyereza, nimanya ngu hati turi omu season z'abaana kugaruka aha mashomero, make sure take your children back to school. Niimanya kushomesa abaana tikyanguhi kwonka it is a sacrifice. So rya busha, kyoba ojwara busha, kyoba okora busha, kyoba okora ki but make sure your son goes to school, make sure your daughter goes to school. N'ekyeshongo eki ndiho ninkora nibakyeta nibyegambirira kirimu story just nkagirelatinga aha mukyarakazi ou nibeeta Yanyeba kwonka I just related the story. The woman ekyeshongo nikigamba ngu akakora munonga yaraara busha yajwara busha mpaka omwana we ngu obundi akashoma. So omwana wawe kukumushomesa that is an investment. Education is an investment ba nokimanya ngu anytime you're going to receive back from your son. Ekyaha muheru n'okukundana buri omwe okakundana okaba nomanya ngu oyine abantu bakuri haihi hati for example nyowe show yangye eiziremu n'abasiraamu. So just to know there is what we call social capital you need people around you. Haine ebintu ebimwe n'ebimwe hariho emizimu erikukwirira hare bash waaba oyine abantu. So you need people around you, you need to associate with everyone, you need to do whatever like you can do to make sure people are around you. Yeah. Thank you so much Bash for hosting me. It was such a nice interview though mwashanga omu byangye. Aha. Webare niiwe kutuheereza obwire bwawe ahabw'okuba tikyanguhi. Wow. Yeah. So Okay, mwebare munonga abakutureeba, mwebare kutuheereza obwire bwanyu. N'abasiraamu bagyenzi bangye, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. What? Kugamba okwo ninkakunda. Yeah, that's Kwonka bakagira ngu Assalaamu alaikum nikimanyisa ngu peace be upon. Peace be upon you, like it's peace, n'okwendeza mutaahi waawe obusingye. Eh, Eh, then, then wagarukamu Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, noona nonyendeza obusingye. Alaikum salaam warahmatullahi. Niinyenda kubikwata ebigambo ebyo kwonka naimwe ka naanye kari abari aha kamera Assalaamu alaikum. Mwebare, thank you so much. Yeah, mwebare kutureeba, mwebare kuviewinga, nimukora eky'amaani haza musubscribinge, mulikinge, mbwenu byona nimukora eky'amaani. God bless you.